Dave, how much a racer and Seó Bóthar and you, how much our mark on the board to Actor and you. Tá cruniú bartaithe bhíonn an Seó mballghrúpaí ó club óige na mara agus tá muidig dul go mór leis. Is mis ruúí Dublin agus tá seo clubóige na mara, is mis sin ifigach formathe na Gaeilge ach tá mis sé geannas ar an clubóige seo go maiid. Tá clubóige na mara boníthe an seo agus loníthe páirt na mara atá mar chuid de Conradh na Gaeilge Bóthar Éachtar. So san Dublin an seo clubóige na mara tá breis agus daithéid pláistic freasar clubóige go seachtainneal ó rangahíonn suas go dtí leat na Mansfeile. Fuoi láthair níl ibrithe Jonah Herbie a gine ag gobar leis an clubóige ach tá muidig bheith gobar le Fóram na Nóg an chapter réiteach le sin agus níos mó daoine a bhailiúisteach le ag taglainn a réiche bliana. Tá muidir an bháil de Fóram na Nóg an seo mar aithnímuid an luach agus an taglaach de cartha fáil uthú tuineart agriachtaí óige hart an camper ach is léir go aimiid an taglaach teanga ó Fóram na Nóg agus gcólann sainolalas acu le taglainn fiosachar ar na serbsí óige trí bhean na Gaeilge te cartha fáil an seo don bhainseoir an mórn. Tá muid díreach ag pillion a bhaile ó clubóige na mara an sin, bhí cruniú hard a bheith fiúntaach ó gin leis an ceanara ag geannas an sin riú dunain. Gur a míle máige a chlara tá ag éirí go hán máile, áid nid an scóid, áid den scóid, tá muidig dul go mór leis an chéad stop eile.